Ɣɔw kɛ yɛn cieŋ Nuääri diaal, cieŋ Nuääri mi gum ɛ jɛn Mulal. Diɛ state dee jäkä ŋuan gaa lɔɔkä diaal, lɔw jat rɔɔdun, gaa Ciënyä Biɛl, lɔw jat rɔɔdun, gaa Nyaŋdinäi, lɔw jat rɔɔdun, gaa Yiëndinäi, lɔw jat rɔɔdun, wec Gat wec Duel, lɔw jat rɔɔdun, wec Wut Cɔŋ Liɛɛl, lɔw jat rɔɔdun. Ci kuäär wee malɛ mi cuec malɛ, gat Lɔw Nuäär ya kuɔn jɔk malɛ. Lɔw Bur Cɛr ya kuɔn jɔk malɛ, gat Lɔw Nuäär ya kuɔn jɔk malɛ. Gat ɛ bun gat ni nɛy wec Lɔw Nuäär lɛ Lɔw Nuäär ku Lɔw Nuäär wec Lɔw Nuäär gat Lɔw kä. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam dun Lɔw. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam dun Lɔw. Lɔw, wecdun ɛ yun, wecdun ɛ yun min ka Lɔw Nuäär. La wän kä ji̱ ciɛ dee kɛ cop rɛydɛ, jur wän kä ji̱ ciɛ dee kɛ cop rɛydɛ. Wec Lɔw kä man ci nyan kä kä mɔ. Ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Nyirun bɛ kan ni ŋuan ni wec ɛ kiŋ gamɛ bɛ biɛ da̱ŋ rɛydɛ. Ɛ biɛ da̱ŋ kiŋ yɛ jɛn ŋa ka̱th yɛ pan Gambɛl. Ci wec mi di̱i̱t däny ɛ kuäl ci kuäl mi rɔm nhial lɛ jɔc jɛn nyi rɔm yɛ pɛl lual. Jɔc nɔr nyi rɔm yɛ nɔr buɔɔr. Wecdä nana gɔɔydä nana gɔɔydɛ. Yuɔ̱ŋ ca wun ci mi jiääk tuɔɔk. Cuɛ dɛm kä thul kä nhial kä mɔ yɛ biɛ dɛm ca Lɔw bi kuëër yɛ ŋuɔk thi̱n. Cuɛ dɛm kä thul kä nhial kä mɔ nhial kä ba. Yuɔ̱ŋ ca wun ci mi jiääk tuɔɔk. Cuɛ dɛm kä thul kä nhial kä mɔ yɛ biɛ dɛm ca Lɔw bi kuëër yɛ ŋuɔk thi̱n. Ca rum kä wi̱c jumɛ kan ti nääi ca Lɔw bi kuëër yɛ ŋuɔk thi̱n. Cuɛ dɛm kä thul kä nhial kä nhial kä ba. Ci kuäär wee malɛ mi cuec malɛ. Gat Lɔw Nuäär ya kuɔn jɔk malɛ. Lɔw Bur Cɛr ya kuɔn jɔk malɛ. Gat Lɔw Nuäär ya kuɔn jɔk malɛ. Gat ɛ bun gat ni nɛy wec Lɔw Nuäär lɛ Lɔw Nuäär ku Lɔw Nuäär wec Lɔw Nuäär gat Lɔw kä. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam dun Lɔw. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam dun Lɔw. Lɔw, wecdun ɛ yun. Wecdun ɛ yun min ka Lɔw Nuäär. La wän kä ji̱ ciɛ dee kɛ cop rɛydɛ. Jur wän kä ji̱ ciɛ dee kɛ cop rɛydɛ. Wec Lɔw kä man ci nyan kä kä mɔ. Ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱ ni ba wec kan di nai Lɔw Nuäär bi ba. Ciɛ da̱ŋ ni Lɔw, ŋun da̱ŋ ni Lɔw, dhɔran ni Lɔw, Lɔw Nuäär dhɔran ni ci ŋuɔr jɛ la tiee kɛ mi gɛy na thi̱n. Gat Nuɔr kɛn gat kun jil kɛn kɛɛl kɛ nɛy ti ca puɔth wi̱i̱ Lɔw Nuäär. Dak kɛn gat kun wec kɛ wäth kɛ gɔ̱a̱r ni ŋäc ɣöö mi gɔaa ti lat kɛ wec da̱ŋ ni luth. Lɔw Nuäär la wuth kä wäk cieŋ. Malɛ, malɛ, malɛ. Takɛ message tɔt go̱r wä dee share. Go̱r ni wä dee tekɛ liɛŋ ni tɔt dee te thi̱n. Please, mi ci come across, mi ci ben across kɛ video mɛ dee yɛ share. Wä dee kulɛ nɛn kɔ̱kiɛn. It's gonna be a short message, and I really would appreciate if you can share this message, please, or this video. Share, and then somebody else can see it. Let me share friend and, you know, yeah, talk message mi talk along. And I really appreciate your time. Kɛ yɛ la tɔ lɔ yɛn ɛn ji̱ ben. Kä cɛ time dun. Cɛ la ca lɔc. Malɛ, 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 malɛ kɛ thiaŋ. Lar yɛn diaal tɔ lɔac. Yɛn ɛn ci ben mɛ bak ni piny kä ji̱. Ci la tɔth lɔac kɛ run waŋɛ ci piny di bak jɛ mɛ. Good morning ci nɛy tin ci bak yɛ. Good evening kɛ nɛy tin thiaŋ kä kɛ. Good night kɛ nɛy tin ca wɛr kä kɛ. Ɛn jɛ ni mɔ good afternoon kɛ ram ɛ caŋ dɛr kä jɛ. Ɛn jɛ ni mɔ. And please share the video and give me a couple minutes and ba video, ba message dɛ mɛn go̱rɛ ba nyuak yɛ, ba share. It's gonna be a short message, I promise you. And malɛ, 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 brother King. Bi share a message ma, please. So bi ram ɛ ciɛ friend bɛ wä nɛn. Ɛn jɛ ni mɔ. So ɛn ɛ ba tok kɔr gua̱th mi tɔt message in dee thop ɛ duŋ community kä dan, ci mɛn ŋäc yɛn ɛ. It's been a while kan mɛ ben kä live. Kä la ba kä live kɛ go̱r bɛ ben share ni message kɛ kui̱ community kä. I'm not a fan of live video. Cɛn mal ba kä live video. Ɛn jɛ ni mɔ la ba kɛ ɣöö mi tëëkɛ message mi go̱r awareness kä community. Kiɛ tëëkɛ mi go̱o̱r lɛr mi di lar naath kä community dan. Then ba ben kɛ ɣöö ba nhɔk ni nɛnɛ ba ma ba nyuak kɛ yɛn member diaal kiɛ Nuɛrɛ worldwide. Ɛnɔ. So message mɛ, it's not only Nuɛrɛ in te kä United States. Ɛ message dan kɔn Nuɛrɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. And jɛn in dee lar yɛ. And thank you for your time. And then, Gɔaa, bɛ message mɛ bɛ tok. Ina message in go̱o̱rä dee lat, dee ruac kɛ kui̱ community kä dan ci yɛn ɛnɛn ca gɔr ni ɛ call kä Nuɛrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö nɛnɛ. Dee kɛ te diɛn lath piny kɛ humanitarians. Inɔ. Bɛ detail kɛ bɛ kɛ lay out mess. Inɔ. Ram mi kui̱cä cua la Michael Gaa Chok Chok. And chairman of Nuer community kä United States of America. Jɛn mɔ kui̱cä dɔŋ bɛ cu ŋa̱c inɔnɔ. Min go̱o̱rä ba lat kɛ nhiam ci kɔn ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ ci dhɔr Nuɔrä cɛ tekɛ ko̱r ni kɛ kɔr gua̱th mɛ bär. Ɛn wä kɔn kä kɔr run ti cop wɛlɛ te wi̱c in tämɛ. Rɛy ko̱r mi lɛ rɛy da tekɛ mal. In tämɛ ci kɔn ŋa̱c in ɣöö ci mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ 2018. Cɛ dak ca leader in tha̱a̱ny mal ca yiɛn ci kɔn ŋa̱c Doctor Riek Machar jakä thi̱ji̱n in tämɛ. Ŋäc kɔn kɛ kui̱c mɔ ci kɔn tin ci rɔɔdiɛn la̱t rɛy dhɔran, ro̱l Nuɔrä kɛɛliw ci kɔn ŋa̱c. Min kualɛ go̱r ni wä ben nööŋ kä attention dun. Wi̱c mɔnɛ mɛ mi cɔal i̱ freedom. La cal kɛ i̱ freedom min ɣöö nɛnɛ bi raan ɛ free. Freedom is not free. A freedom luɔn ɣöö nɛnɛ, it take your life. Freedom naŋ a tik ran. Ɛn ɣöö bi dhɔru, bi ji̱n a free thi̱n. Bi rɔ dhil sacrifice kɛ ɣöö nɛnɛ bi ji̱n a free. Rolan kɔn Nuɛri mëëdan. Freedom. Ala ɣöö nɛnɛ ti kɔn kɛ diɔ̱k ti bä naturally. Ti mi ca ji̱ dap. Ɛn diɔ̱k dɔ̱k ɛn diaal. Mi ci ŋɔak ŋa̱c i̱ ciɛ raan. Bikɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Thilɛ mi bikɛ woc rɛy tëëkädu. Mi nhiam ɛ justice, equality and freedoms. Diɔ̱k tin bakɛ naturally kä tëk Nuäärä. Ɣöö nɛnɛ Nuäär jɛn ca raan dee yak. Nuäär jɛn pär nɛy diaal. Nuäär jɛn ɛn raan ba free. Ca ji̱ bi pin mi di la̱t kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ tëëk ram mi gaŋ thil ram bi ji̱ control. So you are free to do anything you want to do. Diɔ̱k tin bakɛ kä Nuääri kä dap kɛ nɛn akɛ kɛ. Ala ɣöö nɛnɛ bakɛ naturally. Lon ɣöö nɛnɛ jɛn la nɛn ni mɔ kä Nuääri. Mi ci kɛn diɔ̱k tin mi ci kɛl violate tin kiɛ ci kɛ violate. Lon ɣöö nɛnɛ ci gaak kɛ Nuäär. Ɛn jɛ nɔmɔ tëë thi̱n nɔnɔ. Min kualɛ go̱r ni wä bä lat. Tɛmɛ tin lɛ kɔn ka lat ni wän kä liŋ ni wä nɛnɛ a kɔn ni nɛnɛ tëëkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bi kɔn riic kiɛ bi kɔn luäk kiɛ bi mal nööŋ kä Junub kiɛ South Sudan. Amɛnɛ Ethiopia. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn raan la rɔɔdu a luäŋ ji̱n kä rɔɔdu. Gua̱n cuŋä wä bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi lɛt jɔɔdɛ. Thilɛ ram mi bi ji̱ luäk. Ani ci kɔn ɛ nɛn ɛ took ɛ ni kä pay diɔ̱k kɛ 2025. Jɛn ɛ tuɔk ɛ na kɛ bokni tuɔk yɛ kɛ Nathir. Ana bok ɛ chemical ti riw ŋɔaani. Ci kɔn kɛ guic kɛ ɣöö thilɛ media mi gɔaa mi te thi̱n. Lɛ kɔn nɛy tin cɛ pa̱nykiɛn pɛr tin thil gup tin kɔn lɛ kɔn ka nɛn nɛy tin thil gup. Waŋ kɛ nikɛ a thuɔ̱k. Cɛ wä witness kɛ ɣöö mëë wëë tuɔɔk tuɔɔkɛ cɛ wä kä Ethiopia. Yɛn ɛ bä kul wä kä bur biɛy kɛ jɛ nɛy dee ca waŋ kä Luŋ Cuk County. Cä kɛ nɛn kɛ waŋdä. Ni dee ca waŋ kä Nathir cä kɛ nɛn kɛ waŋdä. Ci riwdiɛn cikɛ ben duel wal. Ni di ŋuan ɛ kɛn ɛn wä medical expense ɛn ɛ wee yuɔr piny. Kɛ tetdun yɛn Nuɛrɛ tin te kä United States. Duŋ mi ti ɣɔw kɛ mi cɔal i̱ ɣöö ba cuɔ̱ɔ̱ŋ ran ni ba go̱r kiɛ ba ji̱ jiök ni ɣöö nɛnɛ ji̱n. Cu ram ɛmɛ cu cieŋ jiɛk. Nɛy dee ca waŋ kɛ chemical i̱ thilɛ crime mi te kui̱dɛ. Kɛ ɣöö ca mɛn cɔal i̱ cholesterol ca bomb ca use. Ca chemical gas ca use. Mi yɛr mun kä waŋ na kä kuën na luäŋ nath. You know, bɛ ji̱ luäŋ mi cie ŋuäc cie gua̱th duël in ci waŋ. Lun ɣöö bɛ ji̱ luäŋ mi cie ji̱ luäŋ. Tha̱a̱ŋ nath yɛrɛ rok nath, yɛrɛ puɔ̱th nath, yɛrɛ cuɔ̱ny. Ɛn te diaal a tɔ̱nä kɛn all part of organs tin te puɔ̱ny ran yɛrɛ kɛ. Cɛ nɛn kɛ tëëk nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti watdä rɛydiɛn. Kä nɛy dee ca duac chemical kä Wudiɛɛr mac la rɛy nhial la duac kä Wudiɛɛr. La wa̱a̱ nɛnɛ ci ba wee ci na kɛn. Kɛn na kɛn. Ca duac thi̱n not only ɣöö nɛnɛ bɛ raan jac kɛn cäŋ mɔ. Duac jɛ thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ te ram mi bɛ ɣä luäŋ i̱ muɔl kä mi wee tuɔl ɣä ŋuäc. Tɔ̱tɔ̱ni cikɛ tuɔɔk. Mi tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la go̱o̱rkɛ ba raan jiök nɛnɛ ŋak ca cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ca bath. Ɛ ji̱ ram ɛmɛ ɛ duer kä ji̱ ciɛ ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ciɛ cikɛ step up. Dee kɛ ŋu la̱t? Dee kɛ na thiec ram ɛn lät ti cien tɔ̱tɔ̱ni. Kɛn chemical tin kɔn tin duac kɛ kɔn. Ca kɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ŋuɔ̱tdɛ duac kɛ kɛ naath. Lar kɛ ni yɛ kɛ thok ca kɛ ben. But ram mi nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ raan näk kɛ kɛ bi wä näk. Thilɛ mi bi ji̱ pen ɣöö bi lat. A kɛl kä tin dee lat. Min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ, mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɔn win. Ɛ bi gaat kɔn bikɛ win. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kac nhial kɛ ɣöö nɛnɛ tëëk mal mɛ ba lat. Ŋa̱cnɛ jɛ yɛn nɛy tin te piny in tɛ̈r a ko̱r. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ kɔn mal. Salva Kiir kɛnɛ regime dɛ banɛ change kɛ ko̱r. Ko̱r bɛcɛ naŋ yiey nath. Cɛ yiey ti ŋuan naŋ. Ba tëëkɛ riet kɛl mi gɔaa mi ca lar kɛ Kuoth la duɔ̱ɔ̱r la ja reveal. Ɛ kui̱c raanɛ. Ruac ëë ca lat ɛ wut ca lɛ General Wuluny Sabo. Bɛ kä top leadership ciɛ duundɛ. Ko ca mandate ni ɣöö nɛnɛ jiökni diecni min ba wä la̱t jɛnɛ, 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 jɛnɛ. Cɛ ben cɛ bä la̱t diecni ni ɣöö nɛnɛ mission dan mi wä kɔn la̱t jɛnɛ. Jɛnɛ kuël a lar ɣöö nɛnɛ yɛn Nuäärɛ ya yɛn diecni mɛ wä yɛn ɔ. Thilɛ mi ya la duaaŋ i̱ ba päl wala man pɛlɛɛk. Ɛn mi yiëë ro̱o̱l Nuäärä nakä jɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ ca tɛ̱̈ɛ̱̈ ca wä la̱r. Ɛ jɛn ɛ bäk kɛ wut in wut waŋ kɛl i̱ cɔal a Ateny Wek Ateny in wa yɛ raan information. Kä kumɛ Salva Kiir ɛn ɣöö ruac in ca lat Wuluny inɛnɛ, ciɛ jɛn mission kumɛ kä South Sudan. Of course jɛn mission. Ko mi wa ŋa̱t delivers chemical bomb wa deliver ba wä yɔr rɛy ɣɔɔk kɛnɛ dɔŋ kɛ gaat. Ɛ lɛr dɔ̱diɛn mi dee lɛ jekni i̱ dee lɛ wä lar ɛ nɛnɛ i̱ ka̱n a lar ɛ nɛnɛ. Ɛn i̱ tɔ̱ kä kua wipe out. Ca dɔŋ kɔn näk, ca gaat kɔn näk, ca ɣɔk kɔn näk, ca mundan lueŋ. Mundan ɛmɔ will take so many years. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi juey jiɛn rɛydɛ. Bi na näk kɛ cancer, bi rok naath fail, bi na näk kɛ pi̱w. Ley tin kɔn bɛ kɛ luäŋ, bɛ na luäŋ ba ley tin lɛ kɔn ka näk. Lun ɣöö nɛnɛ ba luäŋ ɛmɔ ba jek rɛydiɛn, ba jek rɛy rɛc. Mɛn rɛy pi̱i̱ni ba jek mun kä bɛl in ciɛk. A wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ciɛ ram mi dee yɛn a lar nɛnɛ Salva Kiir yɛ kuäär. A ciɛ min tëëkɛ nɛy ti palä ti Nuääri ti lar ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ mal kuäär malkä, i̱ tëëkɛ mal mi lät Salva Kiir. Ɛ ɣöö nɛnɛ min nhiamdiɛn ɛ ɣöö wut ca ji̱ dap ala protector. Mi bi protect ni family, bi protect ni wecdu. Wut la duŋ wec a näk. Yɛn i̱ diaal tin te waŋ köör ci yɛn diaal bi luny jɔk. But the sacrifice kɛ jɛn i̱ ca dap ni ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ wut bɛ li̱w kɛ ɣöö gaŋ a dhɔrɛ, bɛ li̱w kɛ gaŋ a gaan man ti tiɛni ti thil luaŋ, bɛ li̱w kɛ gaŋ a gua̱n kɛnɛ man. Mëëdan ci ni yiëth kɛ dec ji̱ cieŋ ram mi duŋ ti̱i̱t. Cua dämaar mi ala Pɔk Cuɔl Dɛŋ cua näk thi̱n. Kɛn a kuɛn wut mi bäär gar mi do̱l. Luɔn ɣöö nɛnɛ ko̱r cuɔ nɛy go̱l la nɛy ti tɔt. Ëë ci na yiëth luɔn ɣöö nɛnɛ ni dhɔra kɔn ji̱ gal kɔn ti cɔal i̱ cim bi thok ciɛk la ɣöö cɔk cɔk thil bi thok. Ɛ Cuɔl Dɛŋ bi thok kul tɛk gal yal Pɔk mɔ. Pɔk mɔ luɔn ɣöö cua bɛr ni nhiam kaandɛ. Gua̱c ca nɛy go̱l thi̱n. Ci mac teth kä. Mëë bap ɛn tɔ̱w ci gua̱n cu ŋuäŋ. Cu ŋuäŋ ɛlɔ̱ŋ. Cu jiök ci lɔcdä tɛth kɛ ci yio̱w wecdan. Ci kɛn inäk kɛ jɛn in dee inäk ɛnɔ. Kɛ gaŋ ni wec. Yio̱w wec lɛ kɛn inäk ni wut. Bikɛ raan in däma näk. Ci mëë ko̱r Wulaŋ idan. Tëëkɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti cä jek. Ti gaat wut ɛ kɛɛl cakɛ näk. Kä cä nɛn kä bä dhɔra kɛ ɣöö ca Bol Cɔk Cɔk näk. Kä ca gatdɛ ni yieen näk. Luɔn wen ɛ ciɛ mi tɔt kä ciɛ mi thiak thiak. Mi tëk ran naŋ. Ɛn ɣöö bi ji̱n ɛ free. But kulɛ gɔaa ni ɣöö nɛnɛ gaŋ rɔɔdu ba ji̱ näk kɛ kur rɔɔdu lɛ depend. Then ɣöö nɛnɛ ba ji̱ wä näk nyuurkä. Ci nɛy ti la ka̱pkɛ ba tetkiɛn yɛn. Ba kɛ wä näk dɔ̱ŋ ba ji̱ wä yuɔr yiër, ba ji̱ wä nak yiër, ba ji̱ ŋot cɛ dɛl ɛ ya tetku yɛn. Gɔaa ni ɣöö wut bi li̱w. Aŋi̱ci jɛn ɣöö nɛnɛ cä rɔɔdɛ col. Bi gua̱n tɛɛr bi coc. Mi ca ji̱ näk thil i̱ buar. Buar ni ɣöö ca cië mo̱o̱ri, ca dhɔrun, ca naŋ. Ciɛ easy decision. But jɛn ca lar kɔn openly ni ɣöö nɛnɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi yiëë kɛ wumkɛ mi ba päl. Ro̱o̱l Nuääri. Kɛ ca lar nakä kä mɛn dɔ̱ŋ, mɛn ɣɔ̱k, mɛn gaat, ɛ mɛn man plan. Cakɛ go̱r kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ cakɛ luɛŋ already. Yɛn gaat Nuääri. Tin te ro̱o̱l Nuääri kɛɛliw. Ɛ tɛmɛ ni kä Western Nuer kä Unity State kä Bentiu. A bä kä Greater Pangak. Pangak kɛnɛ Ayod. A bä Mun Lual la cieŋ Kuɔth kä kɔn. Ro̱o̱l Borchar. A bä kä Eastern Nuer. Gaat Gan Kiir. Yɛn diaal a thil ram mi bit mi te gua̱n tɛɛr la kumɛ Salva Kiir ɛn da̱a̱n tëë kudu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nuäärä mi naan kɛɛliw. Liɛw nɛ kɛɛl. A thil ram mi bit mi bi ɛ lar nɛnɛ ɛ ɣän ɛ ciɛ duundä ɛ duŋ ɣak. Cuɔ̱n täämɛ nɛɛnɛ jɛ gɛ̈r kɛ dec kä Makal jɛn kulɛ wä kɛ wä luny. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c i̱ ci pɔn tekɛ Makalɛ ci thil mi te thi̱n. Kɛ ɣöö thil ram mi tɛɛr ko̱r. Ɛn yɛn a cuarɛ nyuur ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö jɛn ca lar ɣɔn ɣöö nɛnɛ ba yɛ bɛ näk mɛn dɔ̱ŋkun, mɛn gaatkun, mɛn mɛnkun, mɛn ɣɔ̱kun, mɛn man plɛɛnikun. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu lim ni ɣöö ba yɛ bɛ näk nyuurkä. Yɛn ɛ muɔɔr kɛnɛ guur. Gua̱n ɣöö ci wa näk bi muɔɔr kɛnɛ guur bikɛ kɛn. Bi kɛkdu bɛ lɔt raar kɛ ɣöö ci dhɔrun ci gaŋ. Luɔn ɣöö nɛnɛ tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Lɔw Nuer Youth dec in Bor. Kɛ Bor Cär, luɔn ɣöö ci yɛn ɛ nyuɔth ni ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn thi̱i̱k Nuäärä ci min ci di̱t ɛ lar. Kä ci ɣöö thia̱k ɛn min ci yɛn ɛ lat. Bɛcɛ kɛ jɛn a la lat kɛ wuni. Ɛnɔ. Mi wa ben kä gaat Ji̱ Kɛny, gaat Gan Kiir. Lo̱n ɣöö dee gaat duany dee kɛ la tɛth luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ lat mi di̱i̱t ci kɛn ɛ lat. Ɛ gaat Duany ci kɛn unity mi di̱i̱t kä gaat Gan Ki̱i̱r ci kɛn ɛ nyoth. Kɛ ɣöö ɛn ɛ kɔnɔr mi ci riɛk jɔɔc thi̱n lɛ kɛn a ŋɔc thi̱n. Bi cɔwkiɛn wä duɔth thi̱n. Ɛ tuɔɔk nikɛ mëë ba Pagak ben käp. Cua nɛy ti 20 cua kɛ ben näk kɛ ɣöö no̱o̱ŋ kɛn reinforcement. Bikɛ wut ëë ci kulɛ ka̱c raar ëë ca la ko̱r col. Ëë ci kɔn jakä thuk kɔn rɔ̱dan. Then ci wä bi wä kä gua̱n tɛɛr. Kɛnɛ ben reinforce. Bikɛ ciɛ manädiɛn. Gaat Gan Ki̱i̱r in kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ ben support kɛ ɣöö bikɛ gua̱n tɛɛr juɔc raar. Gua̱n tɛɛr cäŋ ni mɔ cɛ rɔɔdɛ ben tɛt piny kä Pagak, gaat Duany cɛ la duŋdun. Ka cia lat mi di̱i̱t lat. Kɛl kä tëë jakä kä ɣöö nɛnɛ bä wä näk wec mi cɔal i̱ Bur Biey. Mi romɛ kɛ ji̱ köör thi̱n. Kɛ jiäkä jɛn ɣöö nɛnɛ mi ci ŋuɛ̈nɛ tëë kɔn cikɛ jiɛɛn ni kä Nathɛr cikɛ ben li̱w ni kä Pagak. Mi wa bok rɛy nhial kiɛ tëë mi wi̱i̱ jek wä ko̱r wi̱i̱ yiëth ta̱thi̱n in ba wä näk. Jɛn pa̱a̱rä jɛ kɛ jɛ. Cia lat mi gɔaa cia lat. Mɛni cien tämɛ ɛn ti gua̱n tɛɛrɛ i̱ danɛ. Cɛ la duŋdun gar ŋuɛ̈nɛ. Kɛ bööth kɔn tin ci raan ŋa̱cni ji̱dɛ. Kɛ bööth kɔn tin ci raan ŋa̱cni ji̱dɛ. Cia gua̱dun cia lat. Ni tin kula leader kɔn ti la gua̱nikun ni dee yɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö la wec i̱ yan kɛ di. Ci raan ŋa̱cni ji̱dɛ. Jɛn na gat wec jɔak a yimɔ kä Nathɛr. Kä jɛn na nhial ba tɔ̱a̱ŋ a yimɔ kä Wulaŋ. Kä jɛn a la ruac kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ an ɣöö nɛnɛ Upper Nile luɔn ɣöö nɛnɛ ɛ tëëk mal. Kä bök kɛ yieen ni ciaŋ kɛ chemical. Kä bit gat ɣöth may. Kä bit lam böth. Kä bit lo̱l col, lo̱l gat kuɔth. La rɔ cɔl lo̱l nyɛ kiɛɛr gat ɛn ci gua̱n dhɔl nhɔk ni mal. Kä bit dak duɔ̱ɔ̱p i̱ cuk. Ëë ci gua̱n wec ɛmɔ cɛ kɔn ruac. An wä ba truk mi bi wä cieŋ rɛɛk bɛ wä cieŋ na Khartoum. Ɛ thol bokdan kɔn gaat Kiir. Jɛn i̱ naŋ kɛ nhial. Tämɛ cikɛ thuk munikiɛn i̱ kɛn luɔc kɔn. Ɛ jɛn näk yɛ mɔ. Ba duŋ wec la näk ni raan. Bia tekɛ kuay bi Kuoth karkun bɛ kɛ ti̱i̱t. Min dɔ̱diɛn ɛ message mi dee la̱r ji̱ yam kä luŋ cuk. Ala ro̱l i̱ cɔal i̱ bar ro̱l bar ndan. Ala thi̱i̱kdɛ min gaŋɛ. Ɛ rɛm a ya̱a̱r. Mëëdan ni kä during nyany wanɛdan mëë ca cɛy ca am jalap kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ näk. A jac ɛn ro̱l thiɛɛni. Mi cɛ ro̱l thiɛɛni jac ni ci riɛŋ cup. Wi̱i̱ yɔl i̱ gɔl Google yɛn a liŋ. Ca nɛy da̱ŋ bäŋuan kar wut kɛ kɛl kar wut kɛ da̱ŋ bärɔw. Luɔn ɣöö kɛ cɔny nyimandiɛn kɛ däman thutdiɛn. Cakɛ näk kɛ cäŋ kɛl yuk buut kɛ wiɛl kɛ na yiëëth kɛ kɛ na. Cua thuk in diaal mɛn the last person. Ɣöö family thil ram mi ci give up bɛ jiɛn la ŋak nak bi lɔ lim ni tɛndu bi ko̱r tɛr. Luɔn ɣöö ci ŋu tuɔɔk. Kɛ ciɛ riɛŋ kɛ kɛn la cup tɔ̱nä. Mi ci ko̱r cop ji̱ baar bi ciɛ riɛŋ ben ba ko̱r ɛmɔ ba dhiac bi ga̱a̱c jaakni kɔ̱kiɛn bi kulɛ wä jiäkni kɛ. Kɛ ɣöö ca but ci kɛn but ɛ kɛn kɛ cop. Cäŋ ëëdan Ci kɔn a ŋa̱c i̱ tëë ko̱r mi ci yiëth kä Da̱a̱jö wec mi cɔal a Pacim. La wi̱i̱ cay tin kɔn tin te a rɔɔn. Ko̱r mɔ mëë to̱o̱kɛ cɛ nan cɛ mal mi tɔt cɛ lat kɛ thiäŋ baar. Mëë to̱o̱kɛ ko̱r ëë ca naŋ thiäŋ baar kɛ IO ci kɛn a naŋ kä Luŋ Cuk. Kɛ ɣöö bikɛ ja̱a̱ŋ tëë ca nööŋ thi̱n ɛ ko̱r col bikɛ wä yiëth kɛ ɣöö bi kɛn kɛ cuɛ raar. Ca nɛy ti cop 13 kä gaat thiɛɛni ca kɛ näk. Nɛy ti yiëth kɛ ca kɛ wä jɔr cay ɛ ko̱r col. Ti dec ni cay ti kɛ thi̱n. So kɛn gaat tëë ca näk ca biɛynikiɛn ruec. Nɛ ci cay ni loc ro̱o̱l yɛn ɛ cikɛ rɔ wä lany la caapni cikɛ wä ben cikɛ jal kɛ na kɛɛl. Ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ ben jäl kɛn. Jɛ ram kɛɛl jälɛ kɛ gɛmi̱th ram ci kɛn ɛ näk. Ca gɛmi̱th mɔ ca ɣä ŋic ɛ gaan man ram mɔ. Ca thiec i̱ gɛmi̱th jek yɛn i̱ mi la lar kɛ raan i̱ yaŋ Kuɔth i̱ cɛ rɔɔdɛ tɛɛ i̱ wä bi raan rɔɔdɛ col. Cua raan cu ruac i̱ nyun nyun i̱ ɛ gɛmi̱thä. Kɛn gan man gaar mɔ kɛn kɛn ɛ lɛ nhɔk. Cu kɛn kɛ näk kɛn raan diɔ̱k kɛ nɛy ti tɔ̱nä. Ci cuɛ jɔ̱a̱c ɛn wä köör thi̱n. Mëë ruɔ̱n i̱ cu cay ni cu ko̱r wä ka̱p. Jɛn ɛ kual ɛ däk Da̱a̱jö kä jɛn wa däk wec mi cɔal i̱ Pacimä. Luɔn ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n dämuɔɔr cäŋ cia gua̱c i̱di. La ja ti̱i̱t i̱ ɣöö bia wä maar nyɔk. Ci mëë ci ko̱r col a la̱t ɛn gaat thiëëni tëë ca näk. Ɛ jɛn kɛnɛ bul di̱t ëë cɛ wä jur. Cuakɛ lɛl bakɛ ruɛc ɛmɛn ɛ kuakiɛn. Täämɛ ci jɔɔc ɛn ɣöö ci ko̱r col ca wä luɔc jɔk kɛ ɣöö ca Lo̱l Gatkuɔth ca kuany. Ca moc kɛ kɔm ala minister. So kɛ kui̱c mɔ ci ko̱r ɛn täämɛ ci ko̱r ka baar. Kɛ ɣöö wëë thiɛŋ wëë kɛ näk. Kɛ ɣöö ɣɔ̱dɔr ci kɔn liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ ram mi ba päl kä Nuɛɛrɛ ɛ cäŋ aman plɛɛk. Ku thiec la ɣöö nɛnɛ yɛn ciɛ rɛŋ nɔ ti naath. Ro̱l bar nan yan jɛ kɛ yɛ ka̱n thiäŋ mi näk ɛ jur ɛ bia biɛt. Ɛ jɛn tukdɛ kɛ ko̱r ëë mëë ci yiëth ɛ ba thiäŋ da̱ŋ 13 ɛ bakɛ wä näk. Kä bakɛ moc kɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti 46 ti gaat thieen kä rɔɔdiɛn. Täämɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk ci ko̱r col kɛnɛ dholi ja̱a̱nä tin ca wä nööŋ ca yi kuëp. Ɛ ca moc kɛ thuɔr biɛlä ti cop 9. Wä bɛ ko̱r bɛ naŋ baar. Bɛ kɛ wä näk mɛn man plɛɛnikiɛn. Ku thiec la ɣöö nɛnɛ ci ciɛ rɛŋ ti la thiɛɛŋ ɛ depend cikɛ wäni. Täämɛ ba thiɛɛŋ wä näk kɛ ɣöö nɛ ci Salva Kiir ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ Nuɛɛrä diaal nakä kɛ mɛn man plɛɛnikiɛn. Yɛn ciɛ rɛŋ ɛn tekä yɔ̱ŋ. Ŋa̱cɛ jɛ cik yɛn ɛ Salva Kiir. But cia thil leader. Ɣöö duŋ ti leader ciɛ rɛŋ tëë kɔn thi̱n ti ca Yuɔn Manyaŋ thi̱n. Ti ram mi ciɛ Dɛŋ Go̱r Bɛl thi̱n. Ti ram mi ciɛ Pal Gatkuɔth ëë ci ka̱c raar ëë ci wä kä gua̱n tɛɛr. Ti kɛ thi̱n. Ca thiäŋdɛ näk in walɛ. Kä bi ciɛ rɛŋ biɛt. So rɛy juɔkä nɛmɛ kiɛ juɔkni da̱ŋ rɛw ɛ bëë ti̱ni ba thiäŋ näk. A Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ ko̱r col. Kä ciɛ Lo̱l kɛnɛ ko̱r col näk ɛ tɔ̱nä näk ɛ wut mi cɔal ɛ Salva Kiir. Cɛ wä kulɛ jiök nɛnɛ bä yɛ moc duɔ̱ɔ̱r wiaa nak ɛ ciɛ manädun. Ɛn ɛ gaarɛ wec rɛm a ya̱a̱r. Carɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dhɔr anan dhɔran. Kä yɛn gaat gan Kiir in kɔ̱kiɛn. Carɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dhɔr anan dhɔran. Cäŋ tëë ti ci kɔn guäc wuni pal ni kɛ. Ɛ waw ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ma thia̱a̱ŋ däman. Lon ɣöö ɛ gɛy ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ma thia̱a̱ŋ däman. Ɛ bo̱o̱k ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ma thia̱a̱ŋ däman. Rɛ̈ɛ̈ŋ ŋäcni jɛn ɣöö nɛnɛ a gat nyimuɔɔr ɛn ma thia̱a̱ŋ, ma thia̱a̱ŋ nɛɛr ɛn rɛ̈ɛ̈ŋ. Ɛn yɛn carɛ mi cɛ kɔn dhal, ci mëë yɛ kɔn dhal, kɛn kɔn gaat ma jiök, kɛn kɔn kɛ lor. Gaat ma thia̱a̱ŋ kɛ ci lɛ li̱w kä rɔɔdiɛn. Ci mëë cɛ jɔɔc ni ɣöö nɛnɛ ca gɛy kɛ la ka bök ni ciaŋ kɛ rɛy nhial. Ci kɛm a kɔl mɔ cɛ duɔth thi̱n. Kiɛn a mi jäl kɛ ciökɛ, mi jäl kɛ mission wut ɛ jäŋä. Gaarɛ cuarɛ pɛl ciɛ manädan. Ti dit mi la thia̱a̱ŋ a kɛ ti nɛnɛ ma thia̱a̱ŋ dhiac dɔɔr kɛ mac tuɔɔk ca ku nhɔk ci yieth kɛ leti yu ga jak rɔ gel. Luɔn ni ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ a kam nan kɛ jur. Nhiam duaar nan yiɛn thia̱a̱ŋ kɛ mac likin. Ci nɛ yiɛn kɛ buɔ̱mda kärɔ ɣöö ŋäcnɛ yɛ ti nɛ kɛ ciɛ manäda ti a jɔɔda. A jɛn nɛnɛ ya ŋɛɛthä. Nɛnɛ ya rɔm piny kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛn ɣöö nɛnɛ bi ciɛ manäda bikɛ ben. Inɔ tëë la tuɔɔk kä guɛl guuk lɛ jiök la cupä kɛ ɣöö lɛ cieŋ yɔl lɛ kɛn cup thi̱n. Nɔ te bi mi tuɔɔk ro̱l baar ti nɛ thiak guɔ̱mä. Ɛn ŋa̱a̱th jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ca thiɛŋ mi nyɔk näk kɛ näk mi näk i̱ ca̱ŋ i̱ kärɔɔdiɛn. Bi gɛy teny bi cop. Kä bi kɛn ɛ ŋa̱c in ɣöö ram ɛmɛ dämandiɛn. Kä cuarɛ kɔn jakä kuɔ̱ɔ̱thkɛ. Wut mi yɔl ɛ Ko̱r Col. Raan ciɛ guuri kɛ ɣöö nɛnɛ cɔal jɛ Ko̱r Col Gi̱t Guŋ. Cɛ ŋot ɛ la Ko̱r Col Gi̱t Guŋ. Ci duɔth ni ciötdɛ. Lɔcdɛ kɛn ɛ lätkɛ. Ɛ ko̱r Salva Kiir. Kɛ ca cɔl ɛ wä näk ciɛ mo̱o̱ri. Kä näk ɛ kɛ. Gaan nyɛ Kiir piny liɛw tin ci rɔɔdiɛn dhɔl ti ci ciöt gua̱ndiɛn bath. Ɛ ɣöö ba liŋ ni mandiɛn. I don't know. Gatkuɔth ba ŋɔaŋ ɛ wut mi tetdɛ. Ro̱l cieŋ gɛ̈ɛ̈. Ɛ wut ɛ bath kɛ ciöt ɛmɔ. Ɛ ba wä lat ni, ɛ ba wä kiɛn ni ciöt ciek. Kuacä yɛ ɛ wut mi tetdɛ. Ba la go̱r kɔrɛ. I believe ɛ wut. Derɛ a ɣöö nɛnɛ. Mi dɔ̱ŋ ci, mi nɛy cɛ li̱w mi ca kɛ lo̱ŋ ŋi̱eec. Kɛ ŋi̱i̱c mi jiääk. Dɔ̱ŋ derɛ a jɛn. Ɛn ɛ nɛn dɔ̱diɛn. Yɛn Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈ ca yɛn nööŋ ɛn tämɛ. Wä bia dämandun bi yɛn ɛ bi näk. Wä bia lɔ bi näk. Wä ni cɛ gɔaa. Wä cakɛ ŋa̱c ca dic nööŋ i̱ bi yiëth kɛ lɔw. In gat Pangak, gat Ganwɛr, lat a latdun. Particularly gat Ganwɛr, gua̱a̱th kɛ kui̱dun in tämɛ. Kɛ ɣöö cɛ yiëth kɛ gat Pangak, kɛ gua̱a̱th bɛɛr kä ci yɛn biɛt. Mëë ci yɛn a lat. Cärɛ mëë ci Gaa-jaak a lat. Kɛ ɣöö nyiny gaat ma jiök naan in guɔ̱mä. Kä bitkɛ. Ɛn tämɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö nɛnɛ bi ram a lat ɛ ku lat. Mi ci mɛk ni ɣöö ba i̱ bɛ näk nyuur kä. Okay. Ɛ jɛn ɛ ca lar ba kɛ näk ɛmɛn man plan ni. Ji̱ kua bi näk nyuur kä. Ɣöö ŋäcni ɛ cɛ ji̱ bi päl. Ŋäcni ɛ cɛ ji̱ bi päl. Thilɛ ram a bi päl. Ɛmɛn man plan ni. Jɛ ruac in ca lat. You know. Ɛn ɛ jɛn message in dee thop. Ɛ ɣöö nɛnɛ a thil ram mɛ guic jɛ nɛmɛ cɛ te thi̱n. Mɛn yɛn gat kɔn te rɛc tɔ̱tɔ̱ la ko̱r onööŋ te tikɛ thi̱n. Ɣöö yɔɔ mi cɛ ko̱r mi ci ko̱r na däk. Bakɛ wä col nɛy ni ci kɔn kɛ näk. Ɛ Salva Kiir. Bakɛ wä näk. Ba la näk a nun gen mɛn. Ba la näk ba wä ram mi ci wi̱cdɛ jiɛk kiɛ näk ɔ. Luɔ̱n ni ɣöö nɛnɛ Nuɛrɛ lar ɛmɔ i̱ cɛ te thi̱n ka̱a̱ŋ ni rɔɔdu. As long as cɔal ji̱ Nuɛr ti thi̱n. A ruac i̱ baba lat i̱ wä tɛ̈t kɔn ti kɔn ŋuk i̱ tɛ̈t. Cuarɛ wä luny cuarɛ kueth. Wä luny lat ni mi ca lat kä leadership. Mi la lueek i̱ piny in chemical ni cäŋ. Wa ci genocide, ɛ genocide. Lon i̱ ɣöö nɛnɛ ɛ order ca kamä kä top leadership in ɣöö banɛ wä lat inɛ. Ti puɔl nam tëëk te thi̱n, ti wun mi yal ɛ col thɔn, thɔn ba lo̱k tëëk te thi̱n. Kɛ order Salva Kiir. Kula jɛn la wi̱diɛn ɔ. Jɛn ɔ. Ɛn yɛn Nuɛrɛ diaal in te kä Canada, Australia, Europe. Ɛ time ɣöö nɛnɛ kɔn in te kä Western world banɛ lat da̱a̱n lat. Banɛ nɛy tinɛ banɛ kɛ support financially. Banɛ gaat la use tin thop tëkdiɛn. Nɛy tin kɔn cikɛ bulbul in la lar kɛ nɛnɛ tëëk mi yɔal bulbul mi ci mi̱th. Mi̱th kɛn la ca jak mɛ a min ci lath ji̱i̱du. Mi la ka nɛɛni luɔn ɣöö nɛnɛ kap raan mac mi di̱i̱t. Mi thil mi ci lath ji̱i̱du di tɛth. Mi thop raan ni tëkdɛ. Dee kɔn lɔ wä dhal ni dɔlɔri kiɛ yio̱w ala wɛrɛɛk tin kɔn. Ɛn ni nɛnɛ ɛ time yɛn Nuɛrɛ Australia ti kɔn kɛ contribution mi banɛ tok kɛ cäŋ ɛ 1 kä pay 2 mi bi wä guut kɛ cäŋ ɛ 23 kä pay 5. Luɔn ɣöö go̱r kɔn contribution mi 4 months stretch. Kɛ ɣöö yɔm mi wee cop ɛ pay 5 banɛ win. Bɛ dhil thuɔ̱k kɛ pay 5. Kin luaŋnɛ nɛ kɔn kɛ humanitarian. Ɛ wäl kɛnɛ kuän ɛ kä te wanɔ ɛ jɛn la lat danɔ. You know, ram mi guic ɛ jiäkɛ. Ɛmɛ go̱o̱rä jɛ ciɛ nɛy tin cä nɛn ci raan tök dɔl. You know, ɛ ɣöö nɛnɛ mi guic jɛ cä gɔakɛ ji̱. Ɛmɛ ro̱ŋ kɛ ji̱. A kɔn Nuɛrɛ nɛn te kä United States bi nɛy duɔl kɛ Saturday bi yɔ. Kɛ ɣöö bakɛ yɛ wä lar ɣöö nɛnɛ ɛŋu ba lat ɔ. But a contribution ɛ jɛn wa lat ɔ. Ɣöö nɛnɛ ji̱n kɛ pek pɛn da̱ŋ ŋuan ɛ ti̱ni bi yio̱wdan ɛ bikɛ dhil donate. Ti bi wä kä location ni kɔn ɛ tɔ̱ni da̱ŋ ŋuan. Ci ro̱l Ji̱käny kɛ Mun Lual, ro̱l Pangak, la ro̱l Ŋuɔ̱ndan kɛ Cieŋ Taŋ la Bentiu. Guäthɛ diaal ɛ tɔ̱nä banɛ kɛ cop kɛ kuän kɛn ŋuɛ̈ni. Kä banɛ kɛ cop kɛ wäl. La yio̱w, ram mi tekɛ yio̱w, ram mi tekɛ yio̱w. Ca ya juɔckɛ. Kä la tëëkɛ mɛɛth mi lɛr a duɔ̱ɔ̱r. Thil ram mi tekɛ yio̱w mi la maar a lökɛ. Ni lökɛ maar a nɔ thilɛ ram mi luäk kɔn ɛ ɣöö thilɛ kɔn yio̱w. Tëë ruac mi ci Manuel Jal a lat ɛ ɣöö nɛnɛ Salva Kiir can do anything. Derɛ chemical, derɛ kɛ wä nööŋ, derɛ kɛ ben deliver, derɛ kɔn näk kɛ kɛ. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, thilɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a lar ɛ tëë kɛ ŋa̱t ɛ. Thilɛ mi yal ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ɣöö nɛnɛ ji̱ luäŋ rɔɔdu. Ala jɛn la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tɔ̱nä. Nɛmɛ luäŋ kɔn ɛ kɛ län kɔn ŋuan kɔn. UN la lar kɛ mɔ ti UN luäŋ na. Kɛ yio̱w taxpayer kɛ nɛy ti la raan a la ram mi cuɔ̱c ɛ nyiŋ a da̱k a muɔcɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi ro̱ŋ. Wëë ro̱ŋ ala ɣöö nɛnɛ ca i̱ tɔ̱a̱c muun. Ɛ jɛn Bi nyiŋ wä kulɛ ro̱ŋ. Thilɛ ram mɛ ro̱ŋ nyiŋkɛ. Ɛn ɛ latnɛ kɛ humanitarians. Ɛ latdan whether tëë ram mi luäk kɔn, thilɛ ram mi luäk kɔn banɛ lat. Kɔn Nuɛrɛ tin te kä Western world. Ci Kuoth kɔn nuŋ kɛ reason. Kɛ Kuoth mi cɛ ŋa̱c in ɣöö ti riɛk wanɔ mi ci bi tuɔɔk. Then bɛ solution dɛ bɛ nyɔk lɛ thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la tëëk rɛw ko̱r kɛn mal. Jɛn dee raan kɛ waŋ da̱ŋ rɛw dee wum da̱ŋ rɛw. Ɛn duɔ̱ɔ̱r tëëk rɛwdɛ. Ci Kuoth cɛ dhil rial lä kɛn ɣöö nɛnɛ Junub ɛmɔ bɛ tek riɛk. But cɛ kɔn Nuɛrɛ diaal raan jiɛn ciɛ tëëk ɛ duni mi wëë go̱r ci kɔn rɔ bɛ mat. Manɛ lat ɛmɛ lat no̱o̱ŋ ɛ kɔn kɛ purpose. Kɛ jɛn purpose danɛ nɛmɛ. Don't be selfish. Mi nɛɛni wut i̱ cal i̱ Marial Gatluak ɛn dan i̱ puɔ̱nydɛ buay a fuck. Luɔ̱n i̱ wen ɛnɛ kä ɣöö kuëë life bɛ kuëë jɛ sacrifice kɛ bɛ nɛɛkɛ free. Dee ben buɔ̱m ni yio̱w ti $100 gaa cɔk cɔk. Bɛ $100 mi bä thöp kä bi puɔ̱nydä bɛ kɛn ca bi näk. Kɔn ɣöö bɛ kɛn kiɛ cɛ bi kɛn. Ti tet kä Kuɔth cɛ la duundɛ. Kɛn ala kɛn ni nɔ. Ɛn raan ɛn ni nɔ. Bɛ bak wä run ɣöö bɛ niɛn an dɔ̱diɛn bɛ wä niɛn ala ɣöö bɛ niɛn ala ɣöö yiëë. Ci lar jɛ la ja lar Kuoth. Luɔ̱n wen ɛnɛ Nuäär kɛɛliw a bä kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Whether tëë mi lo̱k kä wä consider ɛn leader wu ci ɛn leader wu. Kɛ kui̱ kä wen ɛnɛ ca kɔn dap kɛɛl la Nuäär ti kɔn kɛ riɛm kɛɛl. Mi lo̱k kä mɔ. Kui̱ ɛlɔ̱ŋ di̱t ni mɔmɔ. Mɛ ca lar ɣɔn wä ba Nuɛɛri bakɛ coth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ thil mi yal a Nuɛɛr. Ɛmɛn i̱ mundiɛn. Kɛ ɣöö jɛn kualɛ yiër mundan a ɣöö ca kɔn lɛ go̱r ya mundan go̱r. Kɛ ɣöö duŋ mi go̱r kɛn ɛ mun bä ci kɛn ɛ dee moc kɛ kɛm a kɔl ti bi ɛ luäŋ. Ca kɔn go̱r ɛmɛn i̱ mundan. Kuoth ben pa̱a̱r raar. Thok tetkä. Ca lar ɛ thil mi pal kɛ cäŋ a dɔaŋ. Kɛ kui̱c mɔ ɛn ɛ yɛn Nuɛɛri. Lanɛ kɛ tet kɔn. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ ɛ tak excuse ti nɛmɛ nɛn ma fi thilɛ jɛ. 4 months stretch ti banɛ contribution lat. Kä ba lat la ɛn kä United States in wanɛ. Kä yɛn i̱ tin te kä Canada, Australia, Europe. Latdɛ jɛ. Mi thilɛ leader mi tekɛ interest kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ leader ca kɛ mute ni puɔ̱ny bit kä duk kä rɔadɛ. Ca ji̱ silent. Kɛ ji̱n mi bitdi ca ji̱ silent. Ɣöö cu tek mi laar cu riɛk mɔ yuɔk laar tëëk riɛk mɛ thi̱n. Kɛ ɣöö mi duali kɛ ɣöö laar jɛ riɛk thi̱n luɔ̱n ɣöö nɛnɛ ci accept ni ɣöö nɛnɛ ca ji̱ defeat. Ɛn jɛ ɛn mɔ a wä mi thilɛ raan mi thilɛ ram mi ŋäci mi di ji̱ thol di contribution du la thi̱n, then bi la duel Kuɔth. Bi duel Kuɔth dan lɛtdɛ. Message mɛ ba lat kä yɛn Nuɛɛr te kä United States banɛ te kɛ duɔl. Kɛ ɣöö nɛnɛ bä yɛ wä la̱r ɣöö nɛnɛ direction nɛ ba kɛ thöp kɛ kek in yio̱w ba kɛ thöp i̱di. You know, kɔn diaal mɔ te piny kɛ li̱w li̱ŋ kɔn. Ciɛ wɛɛrɛ nɛmɛ tëë ram mi bi message ni ti gööl ti leny ni tin dee liŋ bɛ kɛ lat. So cɛn wä kɛ wä bä yɛ wä update kɛ ɣöö nɛn cɛn yɛ col duɔl kɛ wä bä yɛ update kɛ ɣöö ŋu lɛ rɔɔdɛ piny wini tin lɛ rɔɔdiɛn piny ŋäc kɔn kɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn 4 month contribution mɔ kɛ pɛth da̱ŋ ŋuan ba la̱t di. Ɛ jɛn in go̱o̱r kɔn banɛ wä duɔl thi̱n. Kä mi ca lar in go̱o̱r kɛ na dee wec kɛpɛ wee dun. Kɛ wee wec mi thilɛ mi ci ram ɛn raan mi cä lɔcdɛ bi dɔŋ ɛ duundä. Ci wec diaal wec. Yɛn a la nyur na kɛ yɔc ci riɛk ben bi nɛy diaal tɔ̱ raar kɛɛl. Ɣöö na wä li̱w kɛɛl. Ɛn ɛ yɛn lanɛ bum. Tëëkɛ ti la lat kɛ kä social media. Ala yɛn nɛy tin te kä social media lɛt yɛn ti gɔw kä lɛt yɛn ti jiäk. Ala nyin ɛn ɛ kɔn. Ma ɣöö ka wanɛ mɛ ka kä yuay cikɛ wä wec wi̱c mɛ. Ɛn tɛmɛ ka cop kɛn ni a dɔŋ. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛn diaal pal nɛ kɛ. Mi tëëkɛ mi ci liŋ kui̱ci mi bä bi kulɛ bä lat kɔn. Ɛ ɣöö wä nɛ kɔn nhiam bikɛ ma yɔ̱t ɛ lɛ kɛ run waŋ kar kuanɛ päl. Mi ci ruac ɛlɔ̱ŋ, ruacdu mi di̱i̱t ɛmɔ will be used against you, your enemy. Rieetku tin lätdi, ruacdu mi lätdi, activity niku will be used against you. Kɛ ba ji̱ harm kɛ kɛ. Yes, lanɛ jɛ ji̱ winy muɔ̱ɔ̱n ɣöö nɛnɛ there is a genocide. Mi kuan wɛrɛ genocide kɛ jɛ. But at the same time cuanɛ information ni nɛn kɔn cuanɛ kɛ thöp kɛ air. Nɛy tin bɛl tëë nɛy ti bɛl Doctor Riek Machar, Riek Machar jakä thi̱ji̱n. Mi ti kɛ capability ni ɣöö nɛnɛ i̱ di yi ko̱ tɛɛr ko̱ thilɛ Riek Machar mi gaŋ naan tämɛ. Mi ti kɛ capability ni ɣöö nɛnɛ di yi wä ko̱o̱r wer ko̱o̱r. Mi ti kɛ capability ni ɣöö di yi yio̱w yuɔr piny mi ti kɛ Western world. Ciɛ nɛy te ruac tin kuoth kɛ Riek Machar ni te Western world. Yio̱w ni yio̱w piny. Don't be selfish kä bɛl ina. Blaming game, it's not gonna help us. Luɔ̱nɛ ɣöö nɛnɛ yuɔr ni tetdan piny. Lanɛ cɛ rɔɔdɛ bi la̱t kä rɔɔdɛ, thil mi la rɔɔdɛ la̱t kä rɔɔdɛ. You have to work for it. Freedom is not free. Freedom cɛ free. It take life. A jɛ näk nɛ kɔn jam. Ko̱ri diaal dee ca tɛɛrɛ ŋuɛ̈ni kɛ kumɛ SPLM-IO. Cɛ na näk, cɛ yiey ti ŋuan cikɛ jiɛɛn. But a jɛn ta̱a̱ dɛn freedom ɣöö bi ji̱n free. You have to sacrifice yourself, give up your life to free others. Jɛn a la tuɔɔk. Lɛn a latdu mi thil i̱ lat kɛn ti̱ti̱ ni banɛ rɔ thiec kɛ kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Ɛ ŋakɛ nɛy ci ro̱l tekɛ riɛk mëë ci Nuɛɛri tekɛ riɛk i̱ ŋu cɛ latdɔ. Mi ram mi la criticize ni na kä thilɛ mi lätdɛ ba ŋa̱c ti kɔn kɛ record. Banɛ rɔɔdan ŋa̱c. Ɛn ti̱ti̱ bikɛ lɔ duɔth kɛ la kɛk kä gaat kɔn. Ɣöö ŋak ci gua̱n ŋu la̱t mëëdan. Ɣöö kɛk mi jiääk la tëë thi̱n forever. Tëë wut mi wac ci na jiök nɛnɛ i̱ na waŋ kɛ duël mɛn tämɛ la kɛk dhɔaariɛn la jal liɛŋkɛ. Ba wee ɛ kaar ŋuŋ wee lar ɛ waŋ na duëli. Tëë ca la̱t ciɛ wut ëë yalä kɛ lua̱m a jiök ëë ca waŋ duël a ŋuɛn miny tuël kɛnɛ tut kɛw. Cɛ bi mëë thuk kɔɔriɛn. Ŋa̱cnɛ jɛ ni ɣöö thilɛ rɔɔdiɛn. Ti bikɛ wä kä history. Ɛn yɛn Nuɛɛrä tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö nɛnɛ tuɔ̱ŋnɛ la̱t. Gua̱a̱th kɛ ɣöö tuɔ̱ŋnɛ la̱t. Canɛ la̱t tok. Kɔn Nuɛɛrä tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö tuɔ̱ŋnɛ la̱t. Ɣöö bä message dä kok kä ɣöö nɛnɛ panɛ nɛ kɔn kuanɛ kɛ support. Mi nɛɛni kɛ nɛy tin kɔn ti pa̱nykiɛn kɛ tur ɣöö bi pua̱a̱k nɛy ɣöö bi mi̱th nɛy. Thilɛ ram mi ŋäcɛ kä kɛ. Kä ɣöö nɛnɛ kukɛ protect ni wecdan, community dan, generation dan, generation ni bi ben ɔ. Ɣöö ba riɛk di thuk jɛn generation ni mɛ. Kɛn generation ni bi ben ɔ ti kɛ raan thi̱n kɛ ɣöö ji̱n dap ni tɛm ti kɛ gaat. Ɛn kɔn lanɛ Kɛ Saturday bi ɔ duɔn ɣöö nɛnɛ bä telephone in bi duɔl kɛ na bɛ jäkä duël kuthni, bɛ jäkä forum ni kɔn tin ku kɔn kɛ own forum ni Nuääri, mɛni forum ni SPLM-IO, mɛni forum ni others tin la nɛy tin la nɛy kɔn. Lon ɣöö bäkɛ jäkä thi̱n. Ɛn mi la duŋ gatdä Nuäärä mi te kɛɛl kɛ kɔn, except Nuäärä ni ci te kɛɛl kɛ kɔn. You know. Ɛn yɛn gaat Kiir yac rɔɔdun, especially gaat Gaa-jaak. Riɛk Nuäärä nɛmɛ thuɔ̱kɛ ti kɔn diaal thi̱n. Kɛ ɣöö riɛk mɛ mëëdan kɔn ɛ jac ni yɛ. Ɛ jɛn ɛ cɛ dɔ̱ŋ kɔn diaal kä Bar Gɛɛr, kä Kuth Thööcni, kä Thar Yiër Macar, kä wec mi cɔal i̱ Jokɔw, mɛni Madiɛni, mɛni wec mi cɔal i̱ Lol Guŋ Ja̱ŋ. Kɛn ti diaal a tɔ̱ni cɛ dɔ̱ŋ kɔn cɛ kɛ näk. Luɔn ɣöö nɛnɛ, luɔn ɣöö mi cieen ɛmɔ. I believe cɛrɛ mi tëëkɛ wun mi di̱i̱t mi ci lam mëëdan diɛw, I believe ɛn ɛ Kidiɛw. Ɛ yɛ dhɔr. Ɣöö nɛnɛ wec ɛ ca nak piny. Kɛ ɣöö macdɛ mëë cɛ bɔy ɛ pak duackɛ mut pani diaal duackɛ kɛ ji̱ wec gaat kɛ mɛn. A thik gat mi jac a jac nɛ cua jac ni jɛ puc ni jɛn kärɔadɛ. Ɛn raan a kɛɛpɛ kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ a jac nɛ. Mi jac ni giri̱cdu a jac giri̱cdu. Garɛ ti piny ti mi jac yiëëran yiëëran jacɛ kɛ ɣöö bi kɔn free. Freedom is not free. Take life. Ɛn lanɛ. Ɛn raan a ci guic ni ɣöö nɛnɛ ɛn lo̱k ŋo̱o̱ŋ lo̱k ŋo̱o̱ŋ. It's time kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan unite. Banɛ lät kɛɛl. Time kɛ unity Nuäärä. Time kɛ ɣöö nhök luny jɔk. Nhɔk na rɔ̱dan. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱n dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Ɛn ɛ lanɛ. Kä Saturday bi, please, please. Ŋäcni ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɔn tekɛ duɔl. Mi ti kɛ ɛn ideas dɔ̱diɛn. Mi dɔ̱ŋ ko ɛ mat cär. Ji̱n cu car cu na dak kɛ jɛ. Ci ɣɛn kuɛɛr kuɛɛr kɛ na mi thilɛ na can dia kuɛɛr. Ɛ jɛn kul nɛn Salva Kiir ɛ cɛ jiɛɛk ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ lo̱k näk ɛ näk ɛ. Ɛn kan yɛ näk thilɛ ram mi cä näk. Cäŋ lo̱k ɛ ci bä mɛ lar ci ga̱a̱c raan näk. Dɔ̱ŋ bi lar ɣöö nɛnɛ ci ga̱a̱c ci cɛ yio̱w cam ɛ ci ga̱a̱c cɛ jɛɛny kɛ kuäär. Pan ti diaal tɔ̱nä. Ɛ riɛk mi tɔt kä ɣöö nɛnɛ te ni ga̱a̱c kuäär. Riɛk in di̱t ni jɛn ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ nakä gaat kɔn ɛ mɛn ni man plan ni kɔn. Mi yiëë ro̱o̱lan kɛɛliw ba näk. Leni gua̱a̱du bä gua̱a̱d a la̱t. Bä wi̱i̱ la̱tdu wä la̱t. Bi nööŋä a dhɛ kuäär. Mi wä nyin kɔn rɔ ben dui̱r. Yiey nɛɛni kɔn diaal tin ci jiɛɛn bi kɛn a guic. Mi cä nyin kɔn bi yar. Ko̱o̱mɔ ci la̱tdu la̱tdɔ bi lar ca ka̱m ram min ci nɛ kuany wä nɛnɛ bɛ nɛy bo̱th. Ba kulɛ bä yar bi yiey nɛɛni kɔn diaal tin ci ciöt wecdan kɛ naŋ. Bi kɛn a guic kä bikɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r yar ɔ bi kɛn a guic mi ca duɔ̱ɔ̱r yar bi kɛn a guic kä bikɛ ram diɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r yar mi ci dhɔran ja pel bi kɛn a guic. Riɛkdan cia ɣöö nɛnɛ bi ŋuŋ ŋuŋ a wä cam. Ɛn ɛ kɔn lanɛ latdan. Ɛn ɛ nyɛ ŋuan dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Ɛn ɛ banɛ rɔɔdan jɛ kɛ Saturday. Cɛ duɔl cɔl kɛ Saturday. Banɛ duɔl kɛ Saturday. Nyuur kɛn in diktor ɛ nyuurɛ bi nɛy ɛ diɛl yɛ wi̱i̱ kɔam. Kam kɛm kɛ riek bɛ riaar. Kɔn ni luɛk ɔ ki thoc ɛ pal yɛn ɛ ja̱a̱k ruac ɛ ji̱ yi̱ gat ni mal ɛ tɛm ɛ thaatun ɛ ja̱a̱k kɔŋkɔ. Cɛ gua̱a̱ yi̱ ëë ɛ South Sudan diaŋ ɛ i̱ rial ɛ nɛy. Mëëni man dee diaal kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛn cu mäni ni nɛ yuer ɛ ci ban nyaŋ ɛ mäni buny kɛnɛ puɔr i̱ ram lat ko̱n nuɔɔrä ram i̱ yɔ̱ŋ. Wecdan wä diaal wälä di tuur. Bɛ ka̱m naan ni nɛ. Gɔaa, and good night. That time, ba thaa 6 kɛ Central Time. Thaa 6 kɛ thiaŋ. Kiɛ thaa 6:30 kɛ Saturday bi. Kuäär Philip bɛ information ni diaal bɛ kɛ jäkä yɛ. Mi ram mi tekɛ contact dɛ bɛ contact. Kä bä kɛ jäkä ji̱ duëël Kuɔth. Bä kɛ jäkä group ni mɛni forum ni nyin a i̱ kɛnɛ forum ni nuɔrɛ tin kɔ̱kiɛn. You know. Ba monitor bä kɛ computer ba ŋa̱c yɛ ŋa̱c ci bɛ rɛc. You know. Ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ rɔɔdan ni com bä kɛ ɣöö nɛnɛ lanɛ. Tëëkɛ detail bä. Mɛni ɛ ɣöö ŋu ba thip bä. Canɛ go̱rä bɛ nyuak wanɛ mɛ. Bɛ wä lat mi ci gua̱a̱th mi ci ben. You know. Ɛ ɣöö nɛnɛ duŋ wec go̱o̱rä kɔn diaal. Ɛ jɛn in dee lar nɔmɔ. Ɛn ɛ freedom is not free. Naŋ ɛ tik ran. Cɛ gaat wut kɛ cɛ kɛ naŋ. Cɛ ciek kɛn cɔwdɛ cɛ kɛ naŋ. Kɛ pay diɔk. Ca wun ca lɔ ko̱r ruac. Wur mɔ, gat nyaat a bä. Pieth ɛ rola. Ca happen bä ni wen ni gat way gua̱thu. Ca kɛ näk ni ciekdɛ. Ca kɛ waŋ chemical kä luŋ cuk. Kɛn family te bök. Luɔn ɛ ciek näk kɛn cɔwdɛ. Kä cɛ gatdɛ näk. Kä cɛ nyaatdɛ mi tɔt. Cɛ ba̱ny piny. Ɛ kɛ nɛy tin la nɛy ni ti rɛŋ tin kɔn. Ti thi̱n nyam tɔt mɔ. Nyam i̱ 10 years old. Ruac in ca bä lat ɛ wä lony. Ca lat already. Duni wä thil ram mi ci ben publicly nɛnɛ nɛŋ nɛ yɛ mɛn ɛ gaat. Mi ciɛ bä lar ban ŋäc kɔn ɛ ti nak ɛ wä nak kɔn mɛn ɛ gaat kɛ wä thil gat ya päl kä thil yaŋ mi ya päl. Freedom is not free. Yɛn ŋuɛ̈ni tin te kä front. Tiɛt social media. Kä tiɛt min ca lar ni wä nɛnɛ ti kɛ miss ti la ba̱ny kɛ piny wi̱i̱ ti cia däk wä luɛŋ kɛ na. Tiɛt kɛ. Ɛn mi ca lar cuarɛ dhɔl. Dundan kɛ Salva Kiir. Ci dundan a ŋar. Ɛ ko̱r. Kɛ jɛn in ca lat ɛ nɛɛkɛ tin group de mɛn dan ɛ wun ɛnɛ. Banɛ Salva Kiir gaŋ wi̱i̱ kuäärä. Ku banɛ miss kɔn group ɛmɛ. Lat ɛn gat nuäärä. Mi cɔɔr ɔ lo̱l nyi kiɛɛr. Ɛn ɛ kɔn wunä. Lanɛ bum. Banɛ rɔ luäk kä rɔɔdan thilɛ rat diɛn bi kɔn luäk. Li̱i̱pɛ lon ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n i̱ yuɛɛn ni kɛ ŋu thilɛ ram mi bi kɔn luäk. Banɛ rɔ luäk kä rɔɔdan. Yɛ mɛn nɛy ni kɛ gaat kɔn. Pua̱nykiɛn buayɛ pak kɛ tur. Banɛ rɔ luäk kä rɔɔdan. Ɛ lɛn ni kɔn banɛ lat kä banɛ luäŋ. Ti kɔn kɛ manpower. Ti kɔn kɛ resource, ti kɔn kɛ yio̱w. Bat ɛ tiɛɛl ci kɔn käp. Ɛ da̱r ci kɔn käp. Mi thop Marial Gatluak mi thop ɛ tëkdɛ. Why don't you, mi ci gri̱cdu mi ci dee thop. Why don't you sacrifice your money? Mi thop ɛ tëkdɛ. Ɛŋu ci gri̱cdu ci dee thop? Kɔn Nuäärä ɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. US, Canada, Australia, Europe. It's time we jiac rɔɔdun bia nhial. Time kɛ we banɛ yio̱w thop. Gaat kɔn li̱w ka lɔcdiɛn tɛth. Kɛ ɣöö nɛnɛ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Nɛmɛ ciɛ tɛth mi tɔt di̱tɛ. But banɛ luäŋ. Nuäär bumɛ, Nuäär akɛl, ka Nuäär mec pec, kä ca Nuäär bi mec pec. Ca Nuäär bi mec threat kɛ ko̱r, a bɛ dual. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal, bɛ raar. A ji̱ ca bi näk yɛn a muɔɔr kɛnɛ guur, a ji̱ wa näk dɔɔr la wut a nak thi̱n. Ɛn thank you. Ɛn yɛn kɛ mal.